Papa, da dep phi ka tiffin na? Dep ya. Yong nga wan da dep. Yong phi da dep hai. Me da dep homework mi? Da dep ya, sñiaw pa nga pynrah. Good boy. Tem yong phi kani, yong mei kani. Tæ dep phi li bok skurom tu to nga da slem ma. Tæ e nga u khang chibin na din. Tæ phi em chibin hi tu jok bok. To. Lukon mi lai pa da sngi. Bye bye. Bye, em slem ma. La chitiaw tu khlep ne, ym yoh de phi phone, ym yoh de phi text. Tæ sñiaw lynga pisa ham sino. Phi wan yow ru bna phi nga. Jeff, ham sñiaw phær nga mo, wa la yow chong kur wan yow phi. Tæ ym yoh phi phone text. La phra snem ka tu, hare hatu ba e lai. Nga sñiaw da ngiah bha ka. Ilem le phi kam tu ong o, yow suk i jai ne. Kamnu le o. Kut sin ong e phi, be o, pelaj o, i khim sñiaw ri phi. Jeff, nto yow suk i nga u le kam tæ. To du nang yoh i chem kam ni nga sñiaw dang biang hi. Tip sap ka, kop sar nga kut ko nga, he yow luti don hi kam ni. To phi hamang kam tæ, nga bar bar em hajan yong phi. Hello, sir. Mut u ong da han krep ni tiawan. Uni tiawan? Oh. To. To, to, sir, to, to. Tæ ka por on pia la ar chiteng mo, duha li thuk skur tu kena. Da dep kam phi? Da dep. Tu cha kdong study kynthar phi? Oh. Waroh? Waroh. Phi na tæ smat skhet phi u ki kam yung mu da suk bha o. Mduk di a au i kam i por wa em phi stop kreh. Por em stop kreh, kam le phi? Hui, por wa em phi stop kreh tæ da swe u khana nga wan kreh o plang yung plang sem o, so yu khan le duk o lai thok. Cha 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 jura, tha tha u khan de, tang di ja lem rap yo u bam, ba slem o dep. Tæ son pia yo, kho ba u khan o ni por dem. Ba u kam tæ le jan. Tæ nga le, su su sngi, dang ne chne, wei, tæ ne phone sar le. Da duk pe mo tu lai thok kreh, thok kreh. Sa su sngi e? Tæ tæ da saja biang om tæ. Saja tæ saja, pisa u duna. So tulop yong phi le, dap ru tæ tir tæ tar yong. Tæ so su chin chitu than tæ boi klam ra. Tæ nga hap duk u lai thok kreh. Tæ yung le duk ga thok bru kreh. Lai ra phi saja, su khwan le sñiaw ai au thi um tæ saja. O, yu khwan le sñiaw ai phi. I phi ra se u jur ko. Mal kate am ru thi phi au ri ma au ri phi. Su thi sin khon pe. Phi, su thi. O ka khon le tip de gru thia. Tæ phone u boss mo. Datikna. O Datikna. Tæ phone biang surap da. Hello boss. Ya 5 minit mo, tang na dep sum phone u phi. Hello. Tæ pyndam ru. Dak klam. Phone u boss tæ, tang wa ma receive klam ra. Di rap phi? Oh, di rap tæ, tang klam ra, khwa song u boss tæ. Bai, ka bam ket a. Anya apa mi, tang wa hamba malu muri re. Ta. Sumpah tengka, khle mo. Ang hambam. Datikna, kat manu le phi ti kam, nga da chan bha o. Jeff, phi khih chan sang phi kat ka dik tæ. Kamnu dam chan, la chi kat tu yang ma yang o, yu be phi o. Kat yow, hadu kat tæ le mbe de phi o. Nga da chan bha o i chong sa phi, phi wan mbe de phi o tu kurim phi. Jeff, eit mani kamni le, jai ne tæ nang mani sa kam kwah phi. O le chi sngi ar sngi ni em chini da lai u stop kreh. Tæ da yoh phi sa wan chi yung. Ngam em kwah kam tæ, kwah u be u pynlait ri phi o. Sa sngi ar sngi ei por phi, u i jubab ri phi nga. Jeff, Jeff, ish. pa thngan. Ong khat pa. Ya phi lo pa. Ong khat pa mi. Da tikna, ki kreh sang phi au, dok ko dei tæ ba. Ish, ki khleh re phi nei ha office bi chak chrai o, sar um dep kam o. Ham sa phar mo. Oho, to, ki rap ya kun khleh. Phi khon phi pam jai. Hello, sir, da wai meeting phi? Oh, da wai. Yele, da beh phi o mo, yu luwan da ngai tæ. Tar na, wa yo chrai phi nga tæ nei. Tar na, please, ham chrai nga. Oh, phi le tæ ong am tæ, wut na. Ta. Sa phær re nga mo, tæ nei wa ki khleh re yow hi ta chrai o khon. Tom phær chup je hi, tæ da phone re u sar phi, kam nong? Oh, da phone o to le mem de chrai wa. Tæ, phi nong tæ pam jai? Phi. La. Da tikna, da du nin u send kini i voice message. Em ra ap phi ki, sngewbha ap ki kattæ. I voice message. Da tikna, nga ajan, mdam di phi u leh kamtu ong o. Wei yow luti o, wa nadooh mynstep chaphrang, mem de tu kurim yong phi. Kyrmen o, u beh no phi o, u wan sah o, da nga yung yong phi. Love you da tikna, e chem mynstep. Mai, chino yoh tu bru lai? Man! Chino pa mi? Tip nga yoh ra chino lai u. Tip chino se yoh lai. Chong phone o. Man da phone le wem hoi. Kyrmen o, u beh no phi o, u wan sah o, da nga yung yong phi. Love you da tikna, e chem mynstep. Wan ki di kit sang phi kat kat de ni. Da tikna, map nga mo. U dih anu, u sngewsih o. Am pait nga, dei leh kam la jong dei. Ngam sih bha o, da man o. Sih bha o. Dikit dikit sang phi kat kat de tene na dom siang thom siang tang tang i klam le. Paralok o pat den nem. Paralok i phi to pat de. Urun nem. To, dei sait khmat phi tæ yow dih chai. Dei dih da phi sang tang. Mai khi o ta rum ta yow phær o. Chino tu bru ong yow klam yow tæ lai kren tæ. Wan, nga su lai kreh o phi tæ pa i yung. Ya khih phi kamni yow phær e. Amra, sñiaw su ñiaw. Tam tæ nga su lai o. Tæ. Kamno jait, da bait i kam. Da bait chmo, marwa lai chem phi u nga le. I kam kam ki tæ. Di ap phi tu voice message wa send phi. Voice message? Oh. Ong chwa di ap phi mo em mo. Hiar mte dei. Ja phi ki kam tæ. Ong hiar dei wot. Wan. Awan. Da tikna, wa boi pyrkhat o, wa ha kini ki phra snem, wa i sah i chong lang i, ka jingkmen kawa nga yoh o, man ko ka jingkmen ka u thok. Ka bru kawa nga maya o, man ko ka nongchet kylla. Da tikna, um jooh mutdur o, wa daw jia kamni, nalor yong nga, dang em wan bru wa maya phi chawi. Wym phær da tikna, ka jingkmen wa ka jingangnud ka yong nga, e sah ko ha nga, ka jingthrang ka jingkwah ka yong phi, sdang noh ka chakhmat kattu neini. Phi man phi, kawa da laitluid neiliang i yong nga. Maya yow khon, kam i por wa dang em i o chirup wa phi, ham kynmoo, wa ham pyrkhat de, neibhah i yong nga. Ka luti kawa nga lai o, man ko ka luti ka jngai bha, ka wym ye de i cham, waroh chirta, chong suk da tikna, take care. Jeff, ya kim phone de phi nga, la chi bnai katu. U bun kam o, ong, ngi kwah phi o. U mut o ong ngi phi, em de sa wan nga. Tæ to nong ban phi chini. Nga la chi katu yang phi, slem phi u leh iti kam kwah o. Nga da dep i thoh chawi. Sa iwi kwah u ong phi. Ham phone ham text de nga. Nadooh myntu chakhmat. Wan, chino de thoh phi, ini waroh toh jingkla yong nga hi.